Qırımnıñ çeşit qadimiy şeer ve köylerini ziyaret etmege ve bu ziyaretlerge yaşlarnı celp etmek endi adetke çevirildi. Yaşlar şurası adlı teşkilâtnıñ faaliyeti endi bayağı bellidir. Körbek ziyaretinde Qırımnıñ çeşit köşelerinden kelgen gençler iştirak ettiler. Olar bazar künü saat on birden soñ Qırımnıñ yalı boyu tarafına yol aldılar. Körbegin suv anbarı yanında toplanıp, sport yarışlarını keçirdiler. Yip çeküv yarışında bir qaç komanda iştirak etti. Bu yarışta em qızlar, em oğlanlar qatnaştılar. Şeñ sürette keçken yarışlarğa atta mında bulunğan esli-başlı insanlar qoşuldılar. Qırımtatar yigitleri küreşte eñ küçlüni belgilediler, qızlar ise bir-biriniñ qollarında qınanen resim çızdılar. Soñra yaşlar Körbekniñ yanında yerleşken Devlet Baba adlı azizni ziyaret ettiler. Mında dua oquldı. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, ihdinas-sıratal mustaqim, sıratallezîne en'amte aleyhim, ğayril mağdubi aleyhim velez-zâllîn. Amin. Sıcaq yemekler azırlanğan vaqtında yaşlar meydanğa tüşip, Qaytarma, Yavluq havası, Horan kibi milliy oyunlarımıznı oynadılar. Aqşamğa yaqın aşçılar öz işlerini yekünlep, gençlerimizni nezetli dımlamanen aşattılar. Maqsadımızğa bizler, elbette, yettik. Toludan-tolu belkim de olmadı, çünki bu birinci sefer biz öyle çoq insanlıq öyle bir tedbir keçirdik, amma özümizge bunı keçirgen, teşkil etkende öyle maqsadlar qoydıq. Bu yaşlarnı tanış etmege bir-birlerinen, Qırımnı, Qırımnen tanış etmege gençlerimizni, çünki Vatanda yaşamağa, Vatanğa saip olmağa ve Vatannı bilmek kerek, çünki Vatanğa saip olmaq içün. Pek begendik, ilk kere yaşlarnen beraber Körbekülde oldıq. Pek yahşı bu merasim keçirildi, pek begendik. Qısmet etse, belesem, keleceklerde de bu teşkilât bu merasimni keçirer. Bu tedbir şeñ ve tantanalı sürette keçip, gençlerimizni birleştirip, olarğa Qırımnıñ ne qadar dülber ve acayip olğanını kene isbatladı.